Cuma ini vacuum cleaner yang paling bersih, sedot debu hingga ke sudut-sudut rumah. Bisa juga kamu gunain untuk bersihin debu pada kipas, debu atau puing makanan yang berserakan pada kursi ketika habis ngemil saat bekerja, juga debu dan sisa makanan yang terselip pada keyboard. Dan bisa juga kamu gunakan untuk debu yang menempel pada motherboard atau kipas PC kamu. Bahkan mengisap debu di kasur pun dilibas guys. Lihat ini hasilnya guys, kotor banget kan? Ini bukti memang vacuum cleaner hand ripper ini memang worth it sih, digunain banyak orang. Selain nyaman digenggam, suara noise mesinnya pun tidak bising guys. Nah, kan kalau semuanya bersih kayak gini kan enak dipandang dan juga sehat buat penghuni kamarnya. Yuk, di check out guys.